Dyma gyflwyniad sain o rhannu a chynnwys. Gwybodaeth i gleifion a'i gofalwyr yw helpu i wneud penderfyniadau am CPR, adfywio cardiopulmonaidd. Dyddiad cyhoeddi, Chwefror 2015. Mae'r daflen hon yn dweud wrthych chi a rhai sy'n agos atoch beth yw CPR a sut i wneud penderfyniadau am CPR. Mae'n bosibl na fydd yn ateb eich holl gwestiynau, felly cofiwch siarad â'ch tîm gofal iechyd am unrhyw beth nad ydych yn ei ddeall. Beth yw CPR? Ymyrraeth frys yw CPR sy'n ceisio aildechrau'ch calon a chanadlu os byddan nhw'n peidio. Gall hwn fod yn argyfwng meddygol, ond, i nifer, mae'n broses naturiol ar ddiwedd oes. Mae CPR yn ymyrraeth wahanol ac ar wahân i'r driniaeth rydych chi'n ei gael ar hyn o bryd. Gall CPR gynnwys gwthio i lawr yn drwm ar eich bres drosodd a drosodd. Defnyddio mwgwd neu diwb arbennig i'ch helpu i anadlu. Defnyddio cerrynt trydan o ddiffibrilliwr i geisio aildechrau'ch calon. Defnyddio meddyginiaeth, yn aml i mewn i'r gweithiennau mwyn helpu i aildechrau eich calon. Trafod CPR. Yn dibynnu ar y lleoliad gyfal iechyd a'ch iechyd chi, mae'n bosibl y bydd meddyg teulu, meddyg ysbyty, neu uwch nyrs yn dymuno trafod eich dymuniadau am CPR. Byddan nhw'n eich helpu i wneud penderfyniad. Beth os nad wyf am drafod CPR ar hyn o bryd? Nid oes yn rhaid i chi drafod CPR os nad ydych yn dymuno gwneud hynny. Os byddwch chi'n teimlo nad ydych yn barod i'w drafod, dywedwch hynny. Mae'n bosibl y byddwch chi'n dymuno trafod CPR gyda'ch teulu, ffrindiau agosaf neu ofalwyr. Mae'n bosibl y byddan nhw'n gallu eich helpu i wneud penderfyniad yr ydych chi'n gyffyrddus ag ef. Y gall hyn fod yn anodd, cofiwch drafod CPR gyda eich tîm gofal iechyd cyntedd ag y byddwch chi'n gyfforddus i wneud hynny. Bydd hyn yn sicrhau bod eich tîm gofal iechyd yn llwyr deall eich dymuniadau. Os ydych chi'n barod i feddwl am CPR, darllenwch ymlaen, neu cadwch y daflen hon yn ddiogel mwyn i chi ei ddarllen pan fyddwch chi'n barod. Pwy sy'n penderfynu am CPR? Gallwch chi eich tîm gofal iechyd drafod a fyddwch chi'n debygol o elwa o CPR. Byddwn nhw am glywed eich barn. Mae eich dymuniadau'n bwysig iawn wrth wneud y penderfyniad hwn. Heblaw bod rhesymau clinigol eithriadol, byddwn nhw'n trafod hyn gyda chi a bydd y ffurflen DNA CPR yn cael ei chadw gyda'ch cofnodion iechyd. Os byddwch chi'n dymuno, gallwch drafod CPR gyda'r tîm gofal iechyd sy'n gofalu amdanoch. Gyda'ch gilydd, gallwch drafod eich dymuniadau a'ch credoau, eich iechyd presennol, ydy CPR yn debygol o aildechrau eich anadlu a'ch calon ac am ba hyd. Hefyd, a fydd CPR yn eich helpu fyw'n hirach mewn modd y gallwch chi ei fwynhau. Hefyd, pa effaith all CPR efallai ei gael ar eich iechyd yn y dyfodol, a'r modd rydych chi'n mwynhau bywyd. Os byddwch chi a'r tîm yn penderfynu na ddylech chi gael CPR, yna nodir y penderfyniad yn eich nodiadau, a'r ffurflen o'r enw peidiwch a dechrau adfywio cardiopulmonaidd, ffurflen DNA CPR. A fydd CPR yn gweithio i fi? Nid yw CPR bob amser yn gweithio, a bydd yn dibynnu ar pa mae eich calon a'ch anadlu wedi peidio, pa salwch neu broblemau meddygol sydd gennych, neu pa rai a gawsoch yn y gorffennol, eich iechyd yn gyffredinol. Ydy pawb yn dychwelyd i normal ar ôl CPR? Yn drist iawn, nid yw'r mwyafrif o bobl yn goroesi ataliad y galon. Mae rhai a phroblemau meddygol cymhleth yn llawer llai tebygol o wella'n iawn. Mae'n bwysig eich bod yn gwybod bod cleifion yn aml yn sâl iawn ar ôl CPR, a'i bod yn debygol y byddan nhw angen mwy o driniaeth mewn uned gofal coronaidd neu uned gofal dwys. Nid yw'r mwyafrif a gleifion yn dychwelyd i'r cyflwr iechyd corfforol na meddyliol yr oedd ganddyn nhw cyn cael CPR. Mae'n bosibl y bydd angen llawer o atsefydlu ar rai. Yn anffodus, mae rhai cleifion yn mynd i goma ac mae'n bosibl na fyddan nhw byth yn adfer neu gellir cael niwed ar yr ymennydd. Ydyn nhw roi CPR i bawb y mae eu calon a'i hanadlu wedi peidio. Os ydych chi'n ddifrifol wael ac yn agos at ddiwedd eich oes, mae'n bosibl na fydd unrhyw fydd o geisio eich adfywio gan y bydd y galon ar anadlu yn peidio fel rhan naturiol y farw. Yn yr achosion hyn, mae'n fwy pwysig eich cadw'n ddi-boen
yn gyfforddus a rhoi cefnogaeth i chi. Mae'n bosibl y bydd CPR yn cynnig gobaith gwag ac yn gwneud mwy o niwed na daioni drwy eich atal rhagel marwolaeth naturiol. Heblaw bod eich tîm gofal iechyd a chi wedi sicrhau gorchymyn DNA CPR, bydd y tîm CPR yn dechrau CPR os byddwn nhw'n meddwl bod cyfle i adfer. Bydd hyn yn digwydd os bydd eich calon a chanadlu'n peidio'n ddirybydd, enghraifft os byddwch chi'n cael anaf difrifol neu ataliad y galon. Os bydd eich anadlu a'ch calon yn peidio cyn i chi wneud penderfyniad am CPR, y meddygon sy'n gofalu amdanoch fydd yn penderfynu a ddylid dechrau CPR. Byddai nhw'n ystyried eich iechyd yn gyffredinol, pethau efallai byddwch chi wedi trafod gyda nhw'n barod, barn y rhai agosaf atoch, a hefyd pa mor debygol yw hi y bydd CPR yn llwyddo. Pwy sy'n gwneud y penderfyniadau os byddai un methu? Os na fyddwch chi'n gallu deall y wybodaeth ag ewch am CPR, a'ch bod yn methu a gwneud y penderfyniad eich hun, mae'n bosibl y bydd rhywun arall yn gallu penderfynu ar eich ran. Ar gyfer cleifion sy'n methu a gwneud penderfyniad oherwydd salwch neu anablaeth dysgu, gellir penodi person, proxy cyfreithiol, i wneud y penderfyniad ar eich ran. Gall proxy cyfreithiol fod yn rhywun roeddech chi wedi benodi fel atwrniaeth arhosol, LPA, ar gyfer iechyd a lles, neu rhywun y mae llys wedi benodi fod yn warcheidwad lles i chi, neu rhywun y mae llys wedi benodi drwy orchymyn ymyrraeth i wneud penderfyniad unigryw am CPR. Bydd y meddyg bob amser yn trafod y penderfyniad gyda'r proxy cyfreithiol, os bydd hyn yn bosibl. Nad yw eich teulu na'ch ffrindiau yn cael penderfynu ar eich ran, heblaw ei bod wedi cael yr awdurdod hwn ar y ffurflen LPA, bydd eich tîm gofal iechyd yn trafod gyda nhw i ddeall eich dymuniadau a'ch credoau. Os bydd pobl yr ydych am, neu nad ydych am iddyn nhw drafod eich gofal, dylech ddweud wrth eich tîm gofal iechyd cynted ac sydd yn bosibl. Beth ddylwn ni ei wneud os nad ydw i am gael CPR? Os nad ydych am i unrhyw un ddechrau CPR, dywedwch wrth eich tîm gofal iechyd. Mae'n rhaid iddyn nhw gadw at eich dymuniadau. Ystyriwch ddweud am eich dymuniad wrth y bobl agosaf atoch, mwyn iddyn nhw ddweud wrth eich tîm gofal iechyd os gyfynir iddyn nhw. Gallwch wneud penderfyniad ymlaen llaw drwy nodi eich dymuniad ar bapur. Os byddwch wedi penderfynu ymlaen llaw, cofiwch sicrhau bod eich tîm gofal iechyd yn gwybod am eich dymuniad, mwyn iddyn nhw roi copi yn eich cofnodion iechyd. Os byddwch chi newid eich meddwl, dylech ddweud wrth yr uwch meddyg neu nyrs cynted ac sy'n bosibl. Beth os byddai i am gael CPR, ond bod fy meddyg yn dweud na fydd yn gweithio? Pan fyddwch chi'n trafod CPR, mae'n bosibl y bydd eich meddyg yn dweud na fydd CPR yn gweithio i chi. Ni fydd unrhyw feddyg yn gwrthod eich dymuniad am CPR, os oes siawns teg y gall fod yn effeithlon. Os bydd eich tîm gofal iechyd yn teimlo na fydd CPR yn gweithio i chi, gallwch ofyn iddyn nhw drefnu cael ail farn feddygol os byddwch yn dymuno cael un. Os mae'r farn yw y gallai CPR eich gwneud yn hynod sâl neu anabl, bydd eich barn a ddylid cymryd y siawns hwn neu peidio yn hynod bwysig. Rhaid eich tîm gofal iechyd wrando ar eich barn ac ar farn unrhyw un yr hoffech chi fod yn rhan o'r drafodaeth. Dylech chi a rhai sydd agosaf atoch fod yn ymwybodol nad oes unrhyw hawl gyfreithiol i fyny unrhyw driniaeth na fydd yn gweithio. Pan fydd penderfyniad i beidio a dechrau CPR wedi i'w wneud? Os byddwch chi wedi penderfynu nad ydych am iddyn nhw ddechrau CPR, neu os bydd eich meddyg yn sicr na fydd yn gweithio, bydd hyn wedi ei nodi ar ffurflen peidiwch a dechrau adfywio cardiopulmonaidd, ffurflen DNA CPR. Bydd hon yn cael ei chadw gyda eich cofnodion iechyd. Am CPR yn unig yma'r penderfyniad hwn. Byddwch chi'n cael unrhyw driniaeth arall sydd ei angen i'ch cadw mor iach a chyfforddus ac sydd yn bosibl. Bydd eich tîm gofal iechyd yn parhau i gynnig y gofal a'r driniaeth gorau i chi yn ôl eich angen. Beth os byddai gartref? Mae nifer y gleifion sy'n marw yn dewis marw gartref. Hyd yn oed os bydd y bobl sy'n agos atoch yn gwybod nad ydych am gael CPR a'i bod yn bryderus amdanoch, mae'n bosibl y byddwn nhw'n teimlo'r angen am alw ambiwlans.
Os bydd y criw ambulans neu weithwyr iechyd proffesiynol yn cael eu hysbysu bod gennych ffurflen DNA CPR gartref, mae'n rhaid iddyn nhw barchu eich dymuniad. Byddan nhw'n eich gwneud mor gyfforddus ac sy'n bosibl ac yn trefnu gofal pellach. Ni fyddan nhw'n dechrau CPR. Beth sy'n digwydd os byddai'n cael fy rhyddhau o'r ysbyty? I helpu sicrhau bod gweithwyr iechyd proffesiynol eraill yn gwybod am eich dymuniadau, bydd y tîm ysbyty'n hysbysu'r criw ambulans am eich dymuniadau. Bydd eich tîm gofal iechyd yn rhoi copi o'r ffurflen DNA CPR i chi fynd adref. Cofiwch ddweud wrth y bobl agosaf atoch ble mae eich ffurflen DNA CPR, rhag ofn y bydd tîmau clinigol mewn argyfwng yn gorfod eich gweld yn y dyfodol. Os bydd fy sefyllfa'n newid neu fy mod i'n newid fy meddwl. Os bydd eich sefyllfa iechyd yn newid, bydd eich tîm gofal iechyd yn adolygu'r penderfyniad am CPR. Gallwch hefyd ofyn am adolygiad os byddwch chi'n newid eich meddwl am eich penderfyniad. Gallwch drafod eich teimladau gyda'r meddygon neu'r nyrsys sy'n gofalu amdanoch. Allai i weld beth sydd wedi ei ysgrifennu am CPR. Mae gennych hawl gyfreithiol i weld a chael copïau o'ch cofnodion. Gallwch weld beth sydd wedi ei ysgrifennu am CPR yn eich cofnodion iechyd. Bydd eich tîm gofal iechyd wedi nodi'r hyn a ddywedwch am CPR, ac wedi cofnodi unrhyw benderfyniadau a wnaed wrth drafod gyda chi yn eich cofnodion iechyd. Dylai eich tîm gofal iechyd egluro unrhyw eiriau nad ydych yn ei deall. A phwy arall y gallai drafod hyn? Unrhyw aelod o'r staff sy'n ymwneud â'ch gofal. Yr rhai agosaf atoch. Mudiadau cefnogi cleifion. Enghraifft cefnogi canser Macmillan, www.macmillan.org.uk neu Age UK, www.ageuk.org.uk/Cymru. Caplan yr ysbyty. Eich cynghorydd ysbrydol personol. Gwasanaethau eiriol annibynnol. Gall gwasanaethau eiriol eich helpu i fynegu eich barn neu wneud eich penderfyniadau eich hun, neu gallwn nhw siarad ar eich rhan. Cymdeithas Dyneiddwyr Prydain. www.humanism.org.uk. Sut gallai i ddarganfod mwy? I gael mwy o wybodaeth am unrhyw beth yn y daflen hon, gallwch gysylltu â aelod y staff y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol sy'n ymwneud â'ch gofal, Llinell Gymorth Galw Iechyd Cymru ar dim 845 46 47. Eich canolfan cyngor ar bopeth leol. Chwiliwch am eich canolfan agosaf ar-lein ar www.adviceguide.org.uk/wales.htm neu yn eich llyfr ffôn lleol. I gael mwy o wybodaeth am eiriol ac i gael hyd i grŵp eiriol lleol, gofynnwch i aelod o'r tîm gofal iechyd. I gael mwy o wybodaeth am brocsi cyfreithiol, gallwch gysylltu â Swyddfa'r Gwarcheidwad Cyhoeddus Cymru a Lloegr, ffôn dim 3 456 3 E-bost customerservices@publicguardian.gsi.gov.uk. Gwefan www.gov.uk/government/organisations/office-the-public-guardian. I gael mwy o wybodaeth am gyflwyno cwyn, gallwch gael copi o'r daflen Gweithio i wella, mynegu pryder am y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol. Oddi wrth. Rhywun yn eich tîm gofal iechyd. Llinell Gymorth Galw Iechyd Cymru ar dim 845 46 47. Gwefan www.puttingthingsright.wales.nhs.uk. Eich canolfan cyngor ar bopeth leol. Gallwch gael hyd i'r ganolfan agosaf ar y rhyngrwyd ar www.adviceguide.org.uk/wales.htm neu yn eich llyfr ffôn lleol. Datblygwyd y wybodaeth hon gan grŵp DNA CPR Cymru gyfan ac fe llunwyd ar ôl ymgynghori gyda budd-eiliad perthnasol. Mae ar gael ar holl wefannau byrdau iechyd Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol.
Gallwch ofyn i rywun yn eich tîm gofal iechyd am gopi. Dyna ddiwedd y cyflwyniad. Fe'i cynhyrchwyd gan RNAB, Rhif Elusen Gofrestredig 226-227 yng Nghaerdydd, Mawrth 2015.